Ndambulisa kuti azapepesedwa bwana. Rama. Pepesa. Mwati? Ndikuti wapepese. Oh, pepani. Wauze kuti suzapanga suza iwo. Sinzati rodi. Komano Brian, nchimwene wanu utupo pepesa. Sakuoneka kuti ali ndi manthado. Anthu amakhala ndi sound. Bola iniyo tumwamva. Abwana, kuyankhula kumamvuta. Ndipanga zoti angolimba kalata. Kalata yopepesa eti. Chabwino? Talemba turama. Talemba. Ulembe. Koma chakuno chinde chimandivuta. Lemba muchichewa chabwino. Ino machita? Eya. Ine sindita. Ayayeye Museni, ndilemba ndine. Ndilemba bwana. Koma tunkalata muzilembedwa atuzogwira mtima. Osati kupepesa koma kumachitika apako. Bweza tagwada apa ndikumaseteka nkhwayira zangazi. Apopoza onjeza. Kalata yopepesa indeza uchikapi kwambiri. Akwende. Bwanjiso. Mwandifusa kuti ndipepese ndikukhala kupita umene kunakwana basi. Iwe, koma bwana wakwadziwa? Iwo to adabadwa ngati wina aliyense. Ndabadira kuti adagwa ngati mana uchokera kumamba. Hey! Kodi iwo kundiziwa kuti ndine ndani? Ino ndani? Eti. Awanda? Zinaonda? Kodi iwe sumamva zina lokuti Pendame ndineyo tu. Iwe, kandi uya Pendame kandani? Ndikuuze, ineyo dzina langa tu ndi Ra! Aya, Rama, usatero Rama. Iwe! Ndipanga zokuti uzazikozere tsiku limodzi iweyo. Mupanga zimenezo? Chabwino pangani, ine ndikubwera pangani ndikuti pangani tu. Eya, ndikozeseni. Ndikozokwanisa pandekha zimenezo. Ndikunduza ati panga kuti ndizikozere. Akumalama, tiye tizipita basi, tiye. Achimwene ndimukumato chani apa? Ndingati tukhoswetu kumaupa atu koma mpaka ali wa usaona. Basi tiye tizipita.